КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа буго талат къо, 11-абилеб ноябрь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Цебеккун лъазабухъе, Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас гӀадлу-низам цӀуниялъул хӀалтӀухъабазда баркана гьезул профессионалияб байрам. Гьеб праздникалъ нугӀлъи гьабула нужеда цебе букӀараб гӀемераб гӀелалъул гӀадамазго гӀадин, ВатӀаналъе хъулухъ гьабиялъул рахъалъ бищунго лъикӀаб гӀадат. Нужер хъулухъ ккола захӀматабги, гӀумруялъе хӀинкъи бугеблъунги, жавабияблъунги. Гьелъие хӀажалъула къуркьи гьечӀолъи ва бахӀарчилъи. Жакъа жанисел органазул хӀалтӀухъабаз гӀемераб хӀалтӀи гьабулеб буго экстремизмалда, терроризмалда данде. Республикалда бугеб ахӀвал-хӀал гӀодобцинабиялъе, гьеб чӀара-хьараблъун букӀинабиялъе, законал хӀалтӀизариялъе ва гӀадлу-низам щула гьабиялъеян абулеб буго хадубги республикаялъул бетӀерасул барки-хитӀабалда. Гьебго заманалда жакъа къуват буссинабизе ккола нужерго ведомствоялда жаниб коррупциялъе нух къаялъе, полициялъул кьерал мустахӀикъал гурел гӀадамазаса рацӀцӀад гьариялъе. Божарав вуго жанисел ишазул органазул хӀалтӀухъабазул лъикӀаб хӀаракатчилъиялъ ва хӀасилаз халкъалъул полициялдехун бугеб божилъи дагьабги цӀикӀкӀине букӀиналда. Мурад буго жанисел ишазул министерствоялъул ветераназе, киналго хӀалтӀухъабазе щулияб сахлъи, икъбал кке, Дагъистан ва Россия цебетӀезабиялъе гьабулеб хӀалтӀулъ бергьенлъаби щвей абурал рагӀабаздалъун лъугӀулеб буго Рамазан ГӀабдулатӀиповасул барки-хитӀаб. Дагъистаналъул жанисел ишазул министерствоялда букӀана хъулухъалъулаб иш тӀубазабулаго хварал полициялъул хӀалтӀухъабазул лъудбузулгун дандчӀвай. Министр ГӀабдурашид МухӀамадовас цойги нухалъ лъазабуна, хъулухъалъул иш тӀубазабулаго хваразул хъизамазе хӀалкӀвараб кумек гьабизе бугилан. Гьединал хъизамазаса 70 гьари бачӀана лъимал цӀализе лъугьинаризе квербакъи гьабеян. Жакъа гьел киналго тӀадегӀанал цӀалул заведениябазул студентал кколаян лъазабуна гьес. Хадубккунги министерствоялъ ресал ратулел руго хъулухъалъул иш тӀубазабулаго хварал полициялъулазул нахъе хутӀарал хъизамазе квартираби раялъе. КватӀичӀого полициялъулазе МахӀачхъалалда хӀалтӀизабизе кьезе буго 170 квартира. Гьениб цо-цо хъизамалъе жалго бетӀергьанал квартираби щвезе руго. Министр ГӀабдурашид МухӀамадов гӀенеккана хъулухъалъул иш тӀубазабулаго хварал полициялъул хӀалтӀухъабазул лъудбузул гьариязухъги. Ахиралда министрасул цӀаралдасан киналго руччабазе тӀугьдул ва материалияб кумек хӀисабалда конвертал сайгъат гьаруна. ХӀалтӀул сапаргун Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов щвана Гумбет районалде. Гьев гӀахьаллъана районалъул центр МелъелтӀа росулъ сахлъи цӀуниялъул ва культураялъул центр рагьиялда. Гьединго Рамазан ГӀабдулатӀипов ва цадахъ рукӀарал гьалмагъзаби щвана райцентралда бугеб пагьму бугел лъималазул школа-интернаталде. 30-гӀанасев цӀалдохъан цӀалулев вуго гьеб интернаталда. Гьезул щивасул буго хасаб цӀалул программа. Школа-интернаталъул хал гьабулаго, цӀалулгун методикияб хӀалтӀулгун лъай-хъвай гьабун, республикаялъул бетӀерас абуна, рехси гьабулеб школа-интернаталъул базаялда районалда гьоркьосеб компьютералъул гӀелмуялъе цӀализарулеб централде сверизабуни лъикӀаб букӀинаанилан. Жакъа нилъее хӀажат руго лъикӀаб лъаялъул цӀалдохъаби, гьел рукӀуна лъикӀал учительзаби ругони. Республикалда тӀобитӀулеб учительзабазул ЕГЭялъ бихьизабулеб буго цӀалдохъабазулго гӀадаб лъай учительзабазулги букӀин. Гьединлъидал хӀажат буго республикалда лъикӀал педагогал хӀадуризе, гьезие хӀалтӀуе лъикӀал шартӀал гӀуцӀизе, гьезул махщалида, гьунаралда бараб букӀине буго лъималазул цӀали цебетӀейги. Гьелдаса хадуб райцентралъул культураялъулгун сахлъи щула гьабиялъул комплексалда Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов дандчӀвана районалъул активгун. Социалиябгун экономикаяб рахъалъ район цебетӀезабиялъулъ щварал хӀалтӀул хӀасилазул хӀакъалъулъ данделъаразе къокъаб баян кьуна Гумбет районалъул муниципалияб гӀуцӀиялъул бетӀер МухӀаммадгӀали МухӀаммадгӀалиевас. Гьес баркала загьир гьабуна районалъул культураялъулгун сахлъи щула гьабиялъул комплекс баялъе квер бакъаразе, республикаялъе нухмалъулезе. Хадубги районалъул бетӀерас бицана росдал магӀишаталъул нигӀматал гӀезариялда, лъай кьеялда, сахлъи цӀуниялда ва цогидалги рахъазда районалда бугеб ахӀвал-хӀал цебетӀезабиялъе гьарулел тадбиразул ва церечӀчӀарал масъалабазул. КӀвар буссинабуна гӀарцул сурсатаздасан цӀуна-къан пайда босиялде. Россиялъул Президент Владимир Владимирович Путинил маялъул указал гӀумруялде рахъинариялъе гьабулеб хӀалтӀул, налогазул политикаялъул, власталъул органал халкъалде гӀагарлъиялъе гьарулел тадбиразул, хадур ккун цере чӀарал масъалабазул, балъго гьаричӀо пайда босичӀого хутӀулел ресалги. Гьабураб хӀалтӀуе къиматги кьолаго, Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас данделъаразе бицана республикалда бугеб ахӀвал-хӀалалъул, социалиябгун экономикияб рахъ цебетӀезабиялъе гьарулел тадбиразул, росдал магӀишат, промышленность ва цогидалги рахъазда щолел хӀасилазул. Республикаялъул бетӀерас лъазабуна бакӀалда кадрабазде цӀикӀкӀун кӀвар кьезе, кадрабазул нахърател хӀадур гьабизе ккеялъул. Нилъее хӀажат руго лъай бугел кадрабиян абуна хадубги Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Россиялда тӀоцебе Дагъистаналда хӀалбихьана учительзабазул цогояб пачалихъияб экзамен къабул гьабизе. Учительзабазда релълъарал рукӀуна цӀалдохъабиги. Жакъа учитель цӀияб къагӀидалда хӀалтӀизе къачӀазе ккола. Гьесда бараб букӀуна лъималазул хадубккунисеб къисматги. Данделъиялъул хӀасилалги гьарулаго, Рамазан ГӀабдулатӀиповас лъазабуна жакъа киса-кибего низам хӀажат букӀин. Чиновникал жидеего гуро хӀалтӀизе кколел. Чиновникал хӀалтӀизе ккола халкъалъе. Дагъистаналдайин абуни гьеб гӀаксалда буго. ХӀалтӀулев бетӀерасе кумекги гьабизе ккола. Рамазан ГӀабдулатӀиповас гьединго бицана кӀвар цӀикӀкӀарал проектал республикалда гӀумруялде рахъинари иналъул, росдал магӀишат цебетӀезабиялъул, гьеб мехалъ жагьиллъиги экстремизмги букӀине гьечӀоян абуна республикалъул бетӀерас. Ярагъ хӀалтӀизабизе кколаро, гӀакъилаб бетӀер букӀине ккола. Жакъа нилъеца культураялъулгун сахлъи щула гьабиялъул центр рагьана. Гьеб хӀалтӀизабизе ккола. Гьеб хӀалтӀизабичӀони гьор бокьалде сверизе рес буго. Нилъеца лъимал лъай бугеллъун гьаризе ккола, культуралде ругьунаризе ккола. Жакъасел лъималазул лъикӀал гӀадамал рахъинаризе бокьани. Гьелъие нужер лъикӀал специалистал ратичӀони республикаялъ кумек гьабизе буго. Гьаб жакъасеб гарачӀвариялъул хӀасил 10 проценталъниги гӀумруялде бахъинабуни, район лъикӀаланго цебетӀезе бугоян лъугӀизабуна жиндирго калам Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Рехсей гьабулеб данделъиялда гӀахьаллъана Казбек, Хасавюрт, Гъизляр, Болъихъ, Унсоколо районазе нухмалъулел, гьединго Гумбет районалъул росабазул администрациябазул бутӀрул ва жамагӀатазул вакилзаби. ГӀемер квартирабазул рукъзабахъ хеха программалда рекъон гьаб соналъул 30-абилеб декабралде капиталияб ремонт гьабун лъугӀизе буго. Гьедин лъазабуна Дагъистаналъул хӀукуматалъул данделъиялда республикаялъул бакӀал раялъул, архитектураялъул ва ЖКХ-ялъул министр Залкип Залкипиевас. Масала, МахӀачхъалаялда капиталияб ремонт гьабураб хӀалтӀи 30 проценталде бахана. Дербенталда гьеб хӀалтӀи гьабун буго 25 проценталъ. 5, 10, 15 проценталде бахун буго гӀемер квартирабазул минабахъ ремонт гьабиялъул хӀалтӀаби Болъихъ, Гъаякент районазда ва Каспийск шагьаралда. Министрасул заместителас рехсей гьабулеб программа нахъ хутӀиялъе гӀиллалъун бачана хӀинкъи бугел минабахъ чанхъи замалъ гӀумру гьабулеб бугебали баян гьечӀолъи. Исана программалда рекъон капиталияб ремонт гьабизе ккола 30 минаялъе. Жакъа къоялде щвезегӀан гӀемер квартирабазул рукъзабахъ гьабураб капиталияб ремонт бащалъун буго 230 миллион гъурущалда. Гьеб хӀалтӀи хадубккунги унеб буго. Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул председатель Хизри Шихсаидовас тӀобитӀараб данделъиялда гьоркьоб лъуна цӀолбохъанлъи цебетӀезабиялъул суал. Исана республикаялъул цӀолбохъабаз бакӀарараб гӀамма бачӀин 137 000 тонналде баханаян лъазабуна спикерас. Бицана тӀасияб сон ахихъанлъиялъул лъагӀеллъун лъазабун букӀиналъул. Гьединлъидал хӀажат буго жакъа цӀолбол ахал цӀорочӀого рукӀиналъе тадбиралги гьарулаго, тӀасияб соналъул ихдал церечӀарал масъалабазулги пикру гьабизеян абуна Хизри Шихсаидовас. Гьелъие ракь хӀадуризе ккола, цӀолбол гъабу хӀадуризе ккола. Рес буго цӀолбол бачӀин гӀемерго цӀикӀкӀинабизе, амма жеги гьеб цебетӀезабиялъе цӀиял инвесторал ратун гьечӀо. Районалъе нухмалъулез гьелъие квербакъи гьабизе ккола, хӀалтӀизе ккола. Руго республикаялдасаго гьединал инвесторал. Гьезие квалквал гьабичӀого хӀалтӀизе ресал кьезе кколаян абуна хадубги Хизри Шихсаидовас. Данделъиялъул хӀасилалги гьарулаго, гьес цӀолбохъанлъиялъул магӀишатазе нухмалъулезе кьуна тӀадкъаял. ХӀажат буго цебетӀураб хӀалбихьи лъазабизе, цӀолбохъабазул материалияб мурадчилъи борхизабизе, налогазул бигьалъаби гьаризе. Рехсей гьабулеб данделъиялда гӀахьаллъана хӀукуматалъул вице-премьер Шарип Шарипов, республикаялъул росдал магӀишаталъул ва кванил нигӀматазул министр Батал Баталов ва цогидалги гьалмагъзаби. Дагъистаналъул артистал гӀахьаллъана Сочиялда тӀобитӀараб тӀолго Россиялъул халкъияб творчествоялъул «Нилъ цадахъ Россия» абураб фестивалалда. Гьелда гӀахьаллъана Россиялъул 85 регионалдаса творчествоялъул делегацияби. Дагъистаналъул культураялъул къадру цӀунана фольклоралъул «Лаваша» ансамблялъ, ТӀагъразул устарзаби МухӀаммад Сунгъуровас ва Юсуп Самуровас, Унсоколоса цӀулада накъишабиялъул художествоялъул мастер МухӀаммадгӀали МухӀаммадгӀалиевас. «Лавашдерил» ансамблялъ балагьаразда бихьизабуна хореографиялъулгун музыкалияб программа, миллияб ратӀлил форма. Балагьулезе цӀакъго интерес гьабуна Дагъистаналъул ригьнал гӀадатаз. Фестивалалъул къоязда рукӀана кверзул махщелчагӀазул тӀагӀелазул выставкаги. Дагъистаналдаса гьунарчагӀи кӀодо гьаруна фестивалалъул дипломаздалъун. Цо пашманаб лъазабиги. ГӀумруялъул 94 сон букӀаго, Аллагьасул къадаралде щвана Совет Союзалъул бахӀарчи Яков Сулейманов. ТӀоцебесеб къоялдасанго байбихьун, гьев гӀахьаллъана фашистияб Германиялда данде гьабулеб КӀудияб ВатӀанияб рагъулъ. Гьев вагъана фашизмалдаса Чехословакия, бакъбаккул Пруссия эркен гьабиялъе гӀоло гьарурал рагъазулъ, фашистазул руккел Берлин сверун кквеялда. КӀудияб ВатӀанияб рагъулъ Яков Сулейманов чанго нухалъ лъукъана. Ругъун сахлъизегӀан чӀечӀого, гьев фашистазаса къисас босизе гӀедегӀулаан. 1945 абилеб соналъул 13 абилеб апрелалда СССР-алъул Верховный Советалъул Президиумалъул указалдалъун Германиялъул фашизмалда данде гьабулеб рагъулъ бихьизабураб къохӀехьеялъухъ ва багьадурлъиялъухъ гьесие кьуна Совет Союзалъул бахӀарчиясул цӀар. Рагъдаса хадусел соназда Яков Сулейманов хӀалтӀана партиялъулгун халкъияб магӀишаталъул батӀи-батӀиял бутӀабазда. Гьев гӀахьаллъана рагъалъ чӀунтизабураб тӀорччол промышленность цебетӀезабиялда. Хадубккун МахӀачхъалаялъул МухӀаммад ХӀажиевасул цӀаралда бугеб заводалда. Фронталдаго гӀадин, халкъияб магӀишаталда бихьизабураб хӀаракаталъухъ гьев мустахӀикълъана пачалихъалъул батӀи-батӀиял шапакъатазеги. Нижер ракӀазулъ даимго хутӀизе вуго Яков Сулейманов ва гьесул бахӀарчиял ишал, ян абулеб буго Дагъистаналъе нухмалъулев Рамазан ГӀабдулатӀиповасул, Хизри Шихсаидовасул, ГӀабдусамад ХӀамидовасул, Рамазан ГӀалиевасул, Юрий Левицкиясул, Анатолий Карибовасул ва цогидазулги хъварасул хъизамалда ва гӀагарлъиялда зигарабаялда. Гьава-бакъалъул лъазаби. Ноябралъул тӀоцересел къоязго гьава-бакъалъ лъазабуна хасел гӀагарлъулеб букӀин. Синоптиказул бихьизабиялда рекъон исанасеб хасел цӀорораб букӀине буго. МоцӀрол гьоркьохъеб температура 6-9 градус хинлъи букӀина. МугӀрузул районазда гьеб 3-6 градусалде щвезегӀан гӀодобе ккела. МоцӀрол лъабабилеб декадаялда, 20-абилеб ноябралдаса хадуб квач цӀикӀкӀине бегьула. МугӀрузул районалда гьеб 12-17 градусалде щвезегӀан квачалде буссина. Къад 2-3 градус хинлъи букӀина. Цогидал къоязда температура 13-18, мугӀрузул районазда хинлъи 20 градусалдаса тӀадеги ине бегьула. Аллагьас лъикӀаб хъван батаги. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. Гьезулго нужер лъай-хъвай гьабуна Темирхан ХӀасановас. СагӀат 10-ялда гӀин тӀаме иргадулаб передачаялъухъ.